İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi yarın yapacağım gezi burada Körkün Şelalesi ve Dokuzoluk haritada göstermek istedim. Buraları olacak. Daha önce yukarılarda Kaltak Yaylası'nın orada Körkün Çayı'nın ince bir yerine gitmiştim. Siz de biliyorsunuz, o videom var. Buralar görülmeye değer yerler. Özellikle şimdi bu Körkün Şelalesi ile Dokuzoluk'un orada aşağıdan giden bir yol var. Büyük bir yol. Fakat buradaki aşağıdan giden yol değil de yukarıdan giden yolu tercih etmenizi öneririm. Bu yol Barak Dağı'na gidiyor. Barak Dağı köyüne. Buranın manzarası Çatalan Barajı'nı gördüğü için bu tarafta güneye doğru güzel bir manzara teşkil ediyor. Gerçekten öneriyorum. Buralarda yine de kamp yapacağınız Barak Dağı'nın oralarda yer fazla. Körkün Şelalesi biliyorsunuz ki Seyhan Barajı'na, bu Eğlence Çay'da Çatalan Barajı'na, Çatalan Barajı Seyhan Barajı'na dökülüyor. Seyhan Barajı da tabi Seyhan Nehri vasıtasıyla Adana, işte Tuzla tarafından Akdeniz'e açılıyor. Yarın görüşürüz. Yarın motosikletle yola çıkacağım. Hadi bakalım, inşallah güzel bir gezi olur. Kendinize iyi bakın şimdilik. Sağlıcakla kalın.
Evet. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Körkün Çayı'na geldik. Bu köprüden geçiyor. Biraz yolumuz geldik. Körkün Şelalesi'nin olduğu yere biraz yol yürüyeceğiz. Ama güzel gözüküyor. Hadi bakalım gidelim, görelim. Nasıl bir yermiş. Şimdi gidelim. Buralar güzel. Evet. Görmüş olduğunuz, bakın burada çok berrak ve net bir şekilde suyun berraklığına bakın arkadaşlar. Ne kadar Körkün Çayı burada temiz gözüküyor. Evet. Devam edelim bakalım. Anam buralarda. Oo, mis gibi. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz yer Körkün Şelalesi. Körkün Şelalesi ama tabii ki elimde ekipmanlar falan olduğu için, bir de tek başıma olduğum için daha fazla yaklaşamıyorum. Aslında karşı taraftan da gidilmesi lazımdı ama buradan geldik. Genelde buradan suya falan atlıyorlar. Gördüğüm kadarıyla burada yüzüyorlar. Bir görelim şöyle yakından.
Evet. Körkün Şelalesi burası. Şimdi geri bu geldiğimiz tehlikeli yoldan gidelim. Geri dönelim. Ve sizleri dokuz olağa gidelim. Hadi bakalım.